Guys, I hope you're all doing well. I am fine over here. So today we are going to be talking about Queen Nandi and the Rev from episode 1 to episode 3. Guys, kuyashuba phakalam. Ziyashuba ziyabila ziyamporoma because uNandi noZole, they come to this beautiful home, which uZola made a statement that I was like, so nini apha. So bantwana bayafika, everyone is there, and they explain or they kind of respond to social media reviews over abantu what they think about them. And uNandi did mention about, but guys, we are a family and this is a reality TV show, so we're gonna give you real stuff. We're not gonna script anything, which I love it about them. And also now uZole is now they're also talking about the Sis Vuyiseka's house that they were evicted last year. She's saying that if a person is gonna come here to people and lie, I don't care. I'm like, okay, opinion, because uVuyiseka was an racist opinion. When your only racist was to shout and go to police stations, from police station to police station, opinion. So what is it that you want us to believe? Because uthe reality show, let's say, understand umuntu uya-evictwa, but why ungabikho honest about it? Why uxoka still? Okay, fine. I remember I saw uZole somewhere in social media. He was selling tamatis and wayesekasi. So I'm like shocked. I thought now this show is going to be shot ekasi, where they stay exactly. I see back at the babs sana lwam ba kuma suburbs. Okay. All right. Now Zola, he is explaining, but Unan has actually worked hard, and now they are staying to a point that social media recognize that then now he's getting paid. She makes about 30 plus, which is okay. What are you bringing, Zole? What are you bringing, Reverend Kunandi nabantwana bakho? So Unandi uzofukuza kutekubeni for you and your children. Why don't you open your own social media account already? Because on a social media, on influence, you are well known now. Why don't you do something on social media? Tell people about your frustration in this marriage. Tell people how miserable you are. Tell people about everything and anything. Tell people about your experience, and we see that because you've got something to say. Come and bash Nandi so that we follow you, so that you can also get paid for that. You understand? So I'm like, oh, okay, fine. I think uphunxukile because uthe nathi sisandofika, nami ndisandofika apha ndazibuza uba uhlala phi. So ikhona into ethi bana uZola kahlali noNandi. I don't know that's how I see it, but I don't think they stay together. Now uLiza is calling utatakhe akho kutya endlini entsha eyesini elikhulu kangaka lineroom ezininzi. But I saw ibed izimile pha, and I'm like, egarage, I'm like, ngathi same situation, but ke mhlawumbe kanye paid up this one. So uLiza uyapheka, making dinner with the brothers, which is the twins. uNandi went out for drinks to meet a friend yakhe engumamfundisi encinci yaseWisile, and they go to this club, and she waited. I'm like, hey bo, ixesha elingaka, but ke I understand because uthe ishomi yakhe isuka emngcwabeni and ihamba nabantu. Umamfundisi wonqana funeka xa kadropha abane then come back to uNandi apha etywaleni umamfundisi. Oh guys, I still believe but if you are umamfundisi, you are calling yourself ngamagama amakhulu kangaka. If you want to drink, don't do those things public ube contradictor abantu, because abantu bajonge lukhulu kuwe as umamfundisi, yabo. So you must lead, you are a leader. So abantu when they see you drinking nje kanjalo njengefish, bavele baqonda ba hayibo ngumamfundisi onjani lona. Egqibeleni kaloku sana awuzozibiza ngento ongeyiyo. Rather ungazimention ngumamfundisi, why you still want to live your life. I understand you are young mamfundisi, but isidima secawe, you understand? Xa ungabona sidima wena, isidima secawe, iWisile needashi zicawe ziprotect isidima sezo, noba kunamanyundululu athini, but those churches, they protect isidima sazo. So wena ungena apha uyazi ba yicawe yesidima le, it doesn't matter ukuthi iBhayibhile ithini, but siprotect isidima sethu apha more than isidima sikalo Yesu okanye lo Thixo sizibiza ngaye, yabo. Okay, that passes. Okay. Now ulomntana uLiza was having conversation with the brothers. Brothers are saying, but we don't like speaking with our parents or tata because so we don't want to deal with that situation. Uliza said, no, it's fine. I will talk to your parents. Uliza is calling tata akukho sishebo apha. And I'm like, athi uNandi athi uLiza siyayibona indlu inhle and inkulu, I wish ikhabhathi singanokutya.
kutheni kungekho kutya kodwa nihlala endlini edurayo guys? Anifuna uhlala elokishini njengathi iikhabhathi zigcwele zifana nalaa khabhathi ndiyifihla epha ebek? Anifuna uhlala elokishini uphile below your means, uzipholele ngemind, uhlala apha ekasi, phole apha ngirhedarte, utyele ufuna uyitya, wenzeni ufuna uyenza xa ufuna uyenza ngalo, because i-30,000 is a lot of money for uba uyoyixhaphaza ngapha emasabhabsini utsho ngefriji enamanzi qha. Abantwana wena if uhlala wedwa we can understand that, but when it comes to children you can never have ifriji enamanzi ube uhlala kwindawo edurayo. Like it doesn't make sense kule economy food kasiriri. Wena ukhethe uyohlala emahesini ugqiba ungabi nakutya, on top of that uyahamba uyotya i-stroppers. What? You've Ubered or you drove ifuel uya kule ndawo uya kuyo uyotya i-stroppers, abantwana bakho balambile. Kanti babe uhlalele ekasi la 30,000 bizaba ngathi uyibillionaire. Uzathi uyibillionaire. You are living your life, you've got your car, uphole mind, ulungise le ndawo uhlala kuyibe ile nto uyifuna ibe yiyo. Every month ihamba uyasigasela for intsana zakho. Intsana zakho zike zifana nabanye abantwana, zityiwe ncamncu. Because akho mntana ungamfuni uncamncu. Yo, ayisitana onandi andiyazi barezinisa njani ngabantu umuntu ucinga njani. Okay fine ke. Utata kabe nomsindo ba uliza why ulize phonela mna angafowunela umama wakhe because uyayazi ba andinanto. Why ufuneka ayazi uliza ba I head and the man of the house that is entrusted by God to lead this family ayinamali yokutya. Okokoko the 2 years before sisuka kuyo, the past 2 years before, the past 2 years okungenanto. Usebenza nini? Usebenza nini? Amothengisa itamati estrata nonze imali senza ama-orange mfana. Uye contracting, uye ke-status oba ngumfundisi. Also siyabona umfundisi banako ehamba eyoshumayela evangelini athi if ever I have to adapt to preach ebazalwaneni I will. And I'm like, upreacha njani ebazalwaneni ungasinthwanga? Because i-entrance yabazalwane ufuneka wamkele uYesu njengenkosi nomsindisi, and then ube yi-fully member yecawe and be baptized, and then ushumayela. Bambiza njani umfundisi ongena Yesu or like based on, I'm not saying abakholwa bayakholwa ngendlela yabo, but abazalwane umbiza njani umuntu ophila enye impilo eyahlukeneyo nale yenu ezabazalwane azoshumayela phezulu kwenu nickel and you guys clap hands. Hayi nale cawe yabazalwane it's like yo ayisana, but ke mhlawumbe okanye it was just for content and they just wanted to accommodate him as a human being. But kaloku yonke into ihamba ne-reality show lena, aba bantu basindisiwe. So uma izole bayayazi une-reputation enjani pha eTV. So na uzoshumayela apha uzawuphinda ahambe ayoshumayela nge-drinking problem yakhe angakoyiselwa yona, because xa ungakoyiselwa akho point yoba uthethe ngaloo nto leyo. And you need to sit down and uvume ukufunda ufundiswe, you understand. And if there was mhlawumbe okanye let's say an event, akho event, it's a normal church service. And I'm like, oh, okay, churches are not the same. Let's not judge. We listen, we watch, we don't judge. For umuntu okhulele inkonzo yabazalwane, it's shocking. It is shocking. It is very shocking. So, but ke uyilo eshume uNandi ke senawo emgxibha, but the kids uthanda izinto kanam. Oh, tsho ngeminqwazi. So also okay fine. Now Unandi he doesn't get that. So abandona, they're like, you guys need to go out and because you've been through a lot. I think it's second episode. You've been through a lot. Uliza booked, and I knew ukuba this might be inenyawo lika Soso okanye inenyawo lele production. Why they went out, hey, they're having this conversation. I said Unandi wavela wadi finish, and I'm like, Unandi, why are you not able to listen to this man? Is it because okay, at some point I understood Unandi Banba. The reason why Unandi angakwazi ukumamela umalizolo okanye masizole okanye ubhuti mazole umfundisi, it's simply because umfundisi uyakuthanda uba yi-victim. Okokoko lamfana uba yi-victim, you do this to me, you do, but then you don't look at i-cause why silapha kuqalelephi, we understand. Office Unandi une reason. Unandi, okay, she did wrong or expose abafundisi, but who was going to stand for inyani? Because ekugqibeleni inyani guys, and inyani kaNandi. And also, why would they gxosha umfundisi ecaweni?
xa bengabazalwane bamxotshelana nomfundisi ecaweni. Unandi bethetha inyani, is it fine ba abantwana badlwengulwe enkonzweni? Is it fine ubani ba abantwana balalwe ngamadoda alalane order chatileyo? Is it yinto right leyo? But xa ku-expose abanye abafundisi bevangeli nezinye izinto, it's fine. But now that we see the traditional church, akho mntu ufuna uyi-expose. I don't see anything wrong to what Unandi has done, to be quite honest. That is my honest opinion. I don't see. Unandi did a good thing to expose them. Basically, this is what church is about. We've seen if we see the apa ibethana ibranches abefundisi bebethana serious ngamanqindi. So nina you think la ndisifana ngoNandi bobuxoki okanye benifuna thina uNandi? Mna guys, when it comes to that, I applaud Unandi. You did a good thing, Nandi. Nyaniso yakho le. It's made by us human beings. If ever us as human beings when askwazi uphila kahle, then okanye senza into ezirong, then loo nto iza affect abantwana bakhe. Imagine if you've got boys, ukhulisela ii-boys kwicawe njeyana ootata abadala abatutsa nayo. Ucinga fana uzaba right with ii-boys zakho? There is no way. Already it's very difficult for abantwana abangamantombazana uba ukhonze nabo enkonzweni because amabandla bolile. So what do you want Unandi to do? And that's one thing that I do not understand abantu basemzantsi ukuba Unandi expose icawe inamanyala and expose amanyala enziwa ngabantu abambalwa ecaweni not ngumuntu wonke. Yabo. So Unandi now okay endabe bengavani noZole iphelekelele episode. Now yes, Unandi is meeting up with the DJ guy we alena khona. But I do like indlela anxiba ngayo, anxiba as umfazi kaZole clean xa iya kwezi ndawo zakhe. And nyani ke uyo did this DJing thing yakhe uyaya ke and then lo mfana amshiye kufika uSoso uluze umzimba guys and saba well kufike uSoso athi Chomi ndifuna uthila nawe. uSoso once akabe honest athi hayi mna kunento endingayithandi your friend and the feeling athi ndiya contributor ekuxabaneni kwenu uyabona, because each and every time xa uxabana uyahamba endlini yakho Chomi uze kwam for 2 days umfazi otshatileyo akaphuma endlini abenyuke sehla, which I'm understanding uSoso. But also athi do you remember the day Unandi sana uyamuruka ile nto yale relationship yakhe abe esitsho ke Unandi okay, they also went to counseling. Abe esitsho Unandi bani ba stay away from ingxaki zam now. If ever ufuna ndize kwakho andizi, I understand Unandi, she might not have ifamily mhlawumbe okanye apha eRhawutini, so u feel comfortable to go to a friend yabo. So myena kuzawucinga ntoni and uthi Unandi the reason I come to it because andifuni bensilwa noMayizole, which I understand, safe space. Andifuni bensilwa noZole egqibelele ndiyibuyele endlini yam bla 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 bla. Hayi uSoso athi but awuboni uba umyeni wakho ndibona as umuntu wrong of which uSoso une point naye nyani. It's like yabo. So Unandi ayisana ngayigate amphoxa athi andifuni bendithetha kakhulu uNaSoso because uNaSoso uyalila. Aphume Unandi amshiya apho uNaSoso aphume sana uNaSoso aye kwi-defender. Hey guys, uNaSoso baqhuba imoto ezinkulu kangaka. uNaSoso uqhuba imoto enkulu kangaka and uNaSoso uyiThomi enjani? Kutheni uNaSoso angalinki Unandi amzame amsebenzi okanye ntoni? Hi guys, I might be wrong here. You can say your opinions, but xa uyiThomi enendlela kutheni ke ngoku mna enye iThomi yakho xa ihlupheka ungakwazi uyithi mhlawumbi okanye ayifuna okanye ifuna uba kwi-social media qha, but ndisho Unandi akasoze angafuna uphangela abantwana kumsebenzi nantsinto noba i-administration andimosuyile esikolweni also yabo. So iphelele apho kuyiwe kwi-counselling ke sana counselling uZole, and I really like the fact that they were able to sit and listen to a third party guys is always the best, a professional, umuntu ongazuba thatha cala. Hayi ke nyani Unandi saying uZole saying ipati yakhe Unandi saying ipati yakhe, ngiqala ubona Unandi lila and I'm like this woman is broken. Unandi wakhe i-walls against everyone washut down because akafuni mntu ozawuzophula inhliziyo yakhe kaphinde. Unandi mentioned that uZole by the time endishiya ndafilisha ndindedwa ngumuntu wami lo kufanele undimele, by the time ndigezelwa ndithuka ifamily yakhe angandiprotect ebenondiprotector phambi kwam and then adilishane phambi kwabo adilishane nefamily yakhe instead ustenda nefamily yakhe. Lo muntu uyakhohlwa ukuthi siyi-one na, which I didn't amfinish. And also men need to understand that if ever undophule inhliziyo mna noba ngaba present kangangani, for as long as you don't want to account and work on that, I will never forgive you. That's how women are created. Unless ufuna uba dilulu acting ngathi right ngokungekho right, then kuluza udivorce after 2500 years wena.
But if ever you are in a relationship and umuntu kwenze into ingase kuze simove forward ithethe lento bekho umuntu azakhona okay fine I was wrong sorry and you work on that sorry yabo sorry alone akasebenzi in this time and day and this time and age akasebenzi so nyani ke uzole uyatry ku acknowledge I mean like uyatry and also xa acknowledge ube nemisebenzi neBhayibhile ithi ukholwe ngenamisebenzi lulilize or something like that so asifuni ikholwe lingenamisebenzi le malibe nemibereko whatever that you are saying mayibe ne fruits so ukuthi okay nani I'm going to do better and then you sit down and still want to be umfundisi kodwa uyabona but there's nothing that you can do you understand about ubufundisi you can always try something else you should have finished a course even 18 months uhleka kuhleli because ekugqibela kufuneka benze into and also if I'm a woman I'm going to provide for abantwana abayi7 I'm going to be so damn like nje ndizoba arrogant because ndizoba tired I'm going to be so tired and I'm not going to be there for you ndizoba overprotective and kufuna ecam kwam because ndiyindoda where now you are failing to do umsebenzi wakho unike nguThixo to protect your family and provide. We understand? We are not supposed to provide. We're supposed to help as women. We understand? So if you cannot bring anything, now I have to help and provide. Now the masculinity era yam and the kwazi feminine because I always have to think because so I do understand Unandi very, very well, guys. I do understand and I feel good. At some point, it's not fair for Unandi. For this man to come and usalimala ithathapi because yena bekufanele ngoku akhona into ayiselelayo whatever money that he has because clearly le drinking problem kazole it's a huge thing and njengoba bengazi ndifuna basibonise mina xa inxile baludaka egeza sibone okay this is him exactly bangaveze into engathi ugood mane ba right mane sithini lomfana lo you understand so hey xa befika endlini bameke moto eziseparate I'm like so aba bantu bahlala njani unandi ufike yedwa umuntu unandi nemoto mos mayizwala kana moto nobukhwele uUber what kind of marriage is that because afike kuzo endlini xa ifika undlo uzwele endlini ugangwa ugangwa into ngabecupho something like that but abantu basemapoliseni hayibo uzole buza ayibone ngantoni babuza basisayibo icamera athi uzola ikaloku mina ndike-reality TV show so icamera zihamba nami ngingu-Mr. Me and cameras yabo bani ufuna uthetha nami nizawuthetha nami kodwa ke singani protector sinihloniphe sivala ubuso benu ake bavala ubuso babo sana basi bathi hayi sizise case kaNandi yango 2002 but it's an old case that edibene nento yasewisile and also kukho icase yesibini ka2026 yathi yo asana mahabenda asewisile mntakaba uba icase yawo ayinawo yo abazalwane bamisa nezinkundleni Jehova so iphele apha ke so uzole shem try to protect umfazi wakhe xa ifika umfazi wakhe uyamxela hey sisi kufike abantu aba hayisana uNandi watsiba uNandi akamfuni lamyeni guys akamfuni because njengoba babuza nayo nabuza umnye ungahambi nje uhlele ndona nomzi ungahambi nje wena ungahambi nje uNandi akamfuni lamyeni akazazi ba uzamthini noba ucingela nje abantwana bakhe but uNandi uchecke out kudalo kulamtshato ngalamini labhuti wayesithi kuye abantu andikufuni nza divorce uNandi wayithetha very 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 serious into yoba kuthiwa uzawudivorcwa and she ran with it uba ndiyadivorcwa apha so uyazibuza uba uhlelele ntoni esikimali yam apha on top of that wanika umntana ogqibela usandicofa yo darlings kunzima ku hard mntasekhaya kwa relationship kunzima yo so I'm like I wonder what's going to happen ke ngoku kule veki because silinde ngamehlo makhulu ngoba ayiwanda unani uzamthatha uzolamlahle kwephi ikona namhlanje and I'm like also there was cousin kaNandi cousin abavisithela ntoni khona aba uNandi bengekho right financially because bazawutya ntoni you are guys yintoni nithanda imizi yabantu kangaka why nithanda imizi yabantu nizothini nifuna ntoni kutheni nithanda imizi yabantu nifuna ntoni kwaNandi uNandi ezihluphekela nabantwana bakhe uNandi uyaphusha nabantwana bakhe nifuna iplate yomntu just imagine iplate eshop yi400 so funeka ukhetharishele umuntu 400 eze yi4 ngeday hayi bethunani hayi thanda uvisit abantu bafika ngebare hands umuntu angafiki nobe ekhaxazela ke sibone sethula igrocery because you visit guys that is all from me. What do you think about
the show. Do you think uNandi, she's being reasonable? Do you think uNandi was even wrong to expose into eyenzeke eWisile ayibonileyo ngamehlo akhe ayivileyo, okanye she was not right? And if uthi akekho right, why wisitsho? Because mna I feel bani but ke sabonana kwesiqendu esilandelayo. Bye.